Sorawo wan sugo je sabati rok eba serai khnai rok borok tabuk torya ko logya ko eba borok mesurungya ko hune kwbang ma jorabo chung borok no phwrungya rok tongoi tongo je sungsa no tui bahaike tongoi thanai eba langma no tui bahaike tongoi thangnai o borok no tui chung kwbang ma phwrungna nangmani phiaba chung borok no serai eba mesurungya ko hunai phwrungya tongoi tongo phiaba je phuru torui thango bono torui thangmani yagulo bono phwrungnani thangka hingke buma bufa rok onek kosto nango je acherai rok buma bufani kok khanaya segui thango thingno bwskang rogo hingke khananai hai bokrok suku suku ungui tongoi mano phiaba torui lokbani olo eba buma bubai chalai thangmani yagulo eba buma bufa bai je jagao buma bufa nuhuya a jagao hingke cherai rok kwbang ma saya khlaio aboni bagui no bwsabati rok no bo phwrungna puru cherai phangsni eba cherai dropni hoitono chung borok no kaham no phwrungui tongkha hingke borok torui logoi bo lama korok lage eba kaham